Família matebian halot isin-mate saudozu Tomás Pereira Guterres ho kódigu Matakoi Bariamoruk iha Cemitério dos Heróis Metinaro. Tersa semana ne'e, família matebian saudozu Tomás Pereira Guterres, ho kódigu Matakoi Bariamoruk, hamutuk ho governu ne'ebé reprezenta husi Ministériu Asuntus Kombatentes Libertasaun Nasionál no entidade relevantes, halot matebian iha fatin deskansa ikus iha Cemitério dos Heróis Metinaro. Reprezentante família, Felicidade Guterres, ho sentimentu triste hateten, saudozu konsege halo tratamentu saúde iha Hospital Gleneagles, Malázia, durante loron 20, maibé ikus mai, família ho fuan boot husu atu saudozu fila hikas mai Timor-Leste atu bele hamutuk ho feen-kaben, oan no família sira antes hakotu iis. Nia apaña moras, moras ne'ebé komplikadu, tanba iha moras rins, iha mós fígadu, iha mós moras estómagu, ne'ebé ke grave liu ona. I ladún kontrola saúde, entaun tratamentu tarde liu. Ne'e duni, halo duni tratamentu fila bá fila mai iha Hospital Nasionál Guido Valadares, transfere ba hospital iha Malázia. Kontinua halo tratamentu saúde durante 20 dias, maibé la konsege. I doutór sira iha ne'ebá mós foti liman, la konsege. Entaun, ami família husu, di'ak liu nia fila, nia haree tiha nia oan sira lai, tanba nia oan sira mesak ki'ik de'it, nia haree tiha nia oan, família sira mak nia iis kotu, la ida, ita simu, tanba ida-ne'e Nai Maromak ninia planu. Entaun, ami haruka nia fila iha dia 10 de agosto, nia to'o mai, iha loron ne'e nia to'o mai, kalan ne'e nia hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Faluk Madalena Lopes Teixeira informa, antes hakotu iis, matebian hameno hela liafuan murak ba faluk no oan na'in-lima atu kuidadu an ba dinas eskola atu sai futuru ne'ebé ho kualidade. Memória saudozu hanesan ema ne'ebé mak karakter ne'ebé mak kómiku, ho nia karakter ne'ebé mak hakuak ema hotu, ho karakter ne'ebé mak la hatene hirus, respeita tebes nia família sira hotu. Ida-ne'e mak hanesan memória ida ne'ebé mak di'ak tebes iha família nia laran. Hela kuidadu an, viajen ba servisu, ba eskola, ba hameno ba nia oan sira ba eskola, tenke eskola didi'ak atu sai ema. Ida-ne'e mak nia lia-menon mai ami família. Iha omilia, Padre Selebrante Mariano Maia esplika, wainhira ema moris mai, mundu simu ho kontente, no wainhira mate, mundu husik ho tanis. Wainhira ita moris iha mundu, ita tanis. Ita haree bebé ita moris mai sempre tanis. Mundu hasoru, tanba sá ita jerasaun família mosu iha mundu. Wainhira ita mate, mundu tanis, ita toba mate. Hanesan agora daudaun, ita atan Tomás Pereira Guterres, toba mate. Moris no mate nu'udar realidade rua ne'ebé ita ema liu, no mós termina iha mundu ida-ne'e. Tanba ne'e, liuhusi Na'i Asunsaun, ita kontempla kona-ba moris no mate. No moris no mate ne'e, nia dala ikus ne'ebé ita hotu hein ba maka lalehan foun, mundu foun mak lalehan. Matebian saudozu Tomás Pereira Guterres, M. Bariamoruk, moris iha Baguia, loron 8 fulan Novembru, tinan 1971. Hanesan oan dahitu husi aman matebian Tomás Pereira Guterres no inan matebian Esther Alves. Saudozu husik hela maun no biin-feton sira na'in-neen, no hakotu nia peregrinasaun iha loron 10 fulan Agostu tinan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Saudozu sai hanesan membru permanente ba organizasaun Sagrada Família, Obzilatil, no partisipa mós iha manifestasaun 12 de novembro de 1991. Saudozu Tomás Pereira M. Bariamoruk partisipa ativu iha luta ba ukun rasik an, hahú iha tinan 1989 to'o 1999. Saudozu Tomás Pereira Guterres ho kódigu Matakoi Bariamoruk, hahú nia servisu iha Frente de Klandestina hamutuk ho IRAK-SIAK iha loron 1 fulan Janeiru tinan 1989, to'o loron 28 fulan Outubru tinan 1991, ka akontesimentu iha Igreja Motael. Enkuantu antes ba halot mate-isin iha Cemitério dos Heróis Metinaro, iha mós serimónia la'o hale'u kaixaun dala hitu husi oan-kiak na'in-lima, hanesan kultura Baguia nian. No kontinua kedas ba iha Igreja Motael, hodi halo misa despedida nian ho matebian ne'ebé prezide husi Padre Mariano Maia no Padre Juvito do Rego. Ekipa kobertura, GMN.